presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Yma nawr. Yma nawr dy presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithio, golau'n yswyrgwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithio, golau'n yswyrgwr. Bore da bawb. Bore da a chroeso cynnes i chi gyd i Gaersalem. Croeso i bawb sy'n ymuno o adre. Dyn ni'n falch bod chi'n gallu ymuno gyda ni ar-lein. Pawb wedi cael wythnos da? Neu wythnos fel hyn? Da? OK, grêt. Da iawn, da iawn. So croeso cynnes i chi gyd. Ni eisiau croesawu y criw Americanwyr yn gynnes iawn at ni bore yma. Da ni'n falch iawn o gael chi yma, croeso i Gymru. Maen nhw wedi bod am wythnos yn Cricieth yn barod, ond maen nhw'n mynd i fod yn yr ardal. Mae merched yn mynd i fod o gwmpas am ryw 6 wythnos, a mae bechgyn ychydig bach yn llai. So da ni'n falch iawn o gael chi gyda ni bore yma. Nawr mae gyda ni oedfa pob oed bore yma nawr. Ond yn anffodus mae Siw yn sâl, mae wedi cael Covid. So Siw, da ni'n meddwl amdano ti a yn gweddio gwellad buan iawn i ti o'r hen Covid. Felly mae Hannah yn benna mynd i fod yn arwen i bore yma, Martin yn arwen yr etholiad hefyd. So, edrych mlaen ar gweddill yr oedfa. A dwi'n mynd i wneud bach o'r cyhoeddiadau nawr ar y dechrau i gael nhw allan y ffordd, os mae hwnna'n iawn. So, fel ydych chi'n gwybod, da ni'n cael picnic bore yma. Nawr, mae yna bach o cymlethdod wedi bod, achos da ni wedi bod yn mynd dros yr aber i Parc Coed Helen i gael y picnic o'r blaen, ond mae'r bont wedi bod ar gau yr diwrnodau diwethaf yma, a mae dal ar gau bore yma o beth da ni'n dallt. Mae hefyd chydig bach yn oer, so da ni wedi penderfynu aros yn y capel i gael y picnic. Lle ar ôl yr oedfa, newn ni symud y cadeiriau ag ati, ond newn ni aros yn y capel, ond wrth gwrs, croeso chi eistedd jyst tu fas y capel hefyd. Felly, dyna be newn ni, ond edrych mlaen i cael amser gyda'n gilydd ar ôl y gwasanaeth. Wedyn, heno, mae gyda ni Cari Caersalem, fel sy'n digwydd bob wythnos. Handi 5 yma, a jyst amser i cymdeithasu a cael cymdeithas gyda'n gilydd. Hwnna am Handi 5. A wedyn, gweddill yr wythnos yma, just yr usuals, grŵp cymuned, bydd pawb yn gwybod beth sy'n digwydd gyda'i grŵp cymuned nhw. A wedyn, does dim byd gwahanol i'r arfer yr wythnos hon. Da ni eisiau fflagio bod casgliad y banc bwyd mewn
tair wythnos neu pythefnos. Banc bwyd. Pryd mae e nawr? So mae hwnna mewn pythefnos? Nag yw. Tair wythnos, ie. Yeah. So Mehefin 30 a mae e 3 diwrnod yn dyfa tre. 3 diwrnod neu 2 diwrnod? 3 diwrnod, dydd Iau tan dydd Sadwrn. So, reit, da ni angen lot o help. So, os ydych chi ar gael i helpu'r dydd Iau dydd Gwener dydd Sadwrn yna, so 2 wythnos i'r penwythnos yma, byddwn ni'n rili falch i chi gallu helpu. So, please siaradwch ta trei i ddweud pryd ydych chi ar gael. Fel da ni gyd yn gwybod, mae'n amser mor anodd i bobl ar hyn o bryd gyda costau byw ag ati mor uchel. A mae gwaith y banc bwyd mor bwysig ac erioed. So, yeah, please ystyriwch helpu allan gyda'r casgliad yna. Wedyn, blant ydych chi'n gwrando, mae gyda ni mabwl gampau ar gyfer plant ysgol gynradd ar y cynta o'r Ffennaf. So pwy sy'n hoffi rhedeg gras fan hyn? Pwy sy'n hoffi rhedeg gras? Fi di clywed bod Caleb wedi bod yn rhedeg ddoe yn Llanberis. Ti wedi cael medal? Ardderchog. Ti eisiau sefyll ar dy draed i ddangos y medal? Da iawn. Da iawn, Caleb. Diolch, Caleb. Mae Caleb wedi bod yn rhedeg gras yn Llanberis, da iawn ti. Wel, os chi'n meddwl chi'n gallu rhedeg yn dda fel Caleb, dewch i'r mabwl gampau, ond dim os chi'n methu rhedeg fel fi. Dych chi jyst yn gallu dod i'r mabwl gampau a cael hwyl hefyd. So mae hwnna ar y cyntaf o'r Ffennaf am 5:30. Mae hwnna'n digwydd yn Llanrug yn Caer Ysgol. So os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth, siaradwch dy fi, Siw sy'n trefnu hwnna ar gyfer. Mae croeso unrhyw blent sy'n cysylltiedig da Ysgol Sul, Gwaith Plant, Clwb Crefft Can a Stori, Llanllanast yn yr ardal i ddod. Felly, edrych mlaen ar gyfer hwnna. Wedyn, sori, mae coeddiadau eitha hir, mae ganddyn ni gwyl Caersalem yn dod fyny hefyd. Gorffennaf, 9fed, 2 noson lawr yn Glanmorfa. A lot o digwyddiadau chwyl dros y penwythnos yna. So, penwythnos Gorffennaf, 9fed, 11 o Gorffennaf. A os ydych chi yn dod, byddwn ni'n hoffi cael gwybod cyn gyntaf â phosib. Gallwch chi naill ai roi gwybod i fi, neu Delyth a Iwan, neu Rhys. A wedyn, da ni'n rili edrych mlaen am y penwythnos yna. Mae lot, falle bod chi wedi gweld y fideo ar Facebook wrthos hyn, so mae yna lot o paratoiadau mewn mlaen, a mae yna lot o trefniadau yn dod mewn lle, so os chi eisiau mwy o manylion o ran beth sy'n digwydd y pryd, peth gorau falle i chi siarad gyda Rhys ar ôl y gwasanaeth pan bydd e'n ôl o Pen-y-Groes. So dyna ni, dwi'n meddwl. Mae casgliad wedyn, os ydych chi eisiau rhoi i'r eglwys, mae yna platiau ar y byrddau ar y ffordd allan, neu ydych chi'n gallu rhoi hefyd yn y ffordd ar y sgrif arferol. Wel, falle bydd yna'n ddangos ar y sgrin trwy text, ydych chi'n falle'n gwybod y drill erbyn hyn. Ond bydd yna platiau ar y ffordd allan hefyd. Felly dyna ni am y cyhoeddiadau. Bach o marathon, ond o'n i wedi cyrraedd trwyddi cyn 10 munud wedi 10. Iawn, so dyn ni'n gallu symud mlaen nawr a gweddill y gwasanaeth. So wneith y band dod fyny a na i jyst gweddio cyn bod ni'n dechrau addoli. O Dduw Dad, i ni'n diolch am y cyfle i ddod at ein gilydd. Ni'n diolch am yr hael yn tywynnu a ni'n gallu gweld a mwynhau dy greadigaeth di. Ti'n Dad mor dda i ni arglwydd a dyn ni eisiau canmol dy enw di heddi. Dyn ni eisiau codi dy enw di'n uchel uwchben Caernarfon, uwchben Cymru a'r byd i gyd. Felly diolch arglwydd am dy gariad yn enw Iesu. Amen. Iawn, bore da. Os da chi eisiau sefyll, nawn ni ar ein gilydd. My duty to
Diolch, gewch chi eistedd, diolch yn fawr i'r band, a mae'n arwain ni yn ein addoliad bore yma. Wel, bore da pawb. Bore da, diolch, mae'n lyflu gweld chi gyd a chi sydd yn gwylio ar-lein. Nawr, peth gyntaf, mae gen I her I chi. Ydych chi'n fyny I wneud her bach bore yma? Mae Ryan, ddim. Ydych chi'n barod I wneud her bore yma? Nawr mae'r her yna ar gyfer pawb. Okay? A'r her ydy, dwi eisiau chi cymryd y llythrennau yn eich enw a newid nhw o gwmpas I creu enw newydd. Okay? So mae hyn yn rhywbeth gall y plant wneud ar oedolion. Mae yna darnau bach o papur a pen yr ochr yma o'r stafell a'r ochr yma o'r stafell. Os ydych chi angen ysgrifennu nhw lawr, neu defnyddio'ch eich ffôns neu be bynnag, a newid eich enwau gan ddefnyddio llythrennau yn eich enw. So, enghraifft. Enw fi ddim quite yr enghraifft gorau achos dim ond 3 llythyren sy'n gen I. So, Hannah. So, nes I ffindio, so ni'n gallu dweud Han, neu Nana. So dyna'r enw newydd fi. A os ydych chi'n gallu meddwl am mwy ar gyfer fi, so hyn yn gwych, achos dwi ddim cweit yn hoffi reina. Ond, so, os ydych chi'n gallu meddwl yn eich pen, neu defnyddiwch y papur sydd draw fan hyn, a'r papur sydd draw fan hyn, I creu enwau newydd. Nawr, plant ydych chi'n gallu wneud gyda oedolyn neu gyda'ch gilydd, a triwch dod fyny gyda enw newydd gan ddefnyddio eich llythrennau yn eich enw. So, na I roi cwpl o funudau I chi, I trio meddwl. A chi sy'n gwylio'r ein hefyd, gallech chi join mewn a teipo mewn i'r comments beth ydych enw newydd chi. So, gewn ni weld beth sydd gyda ni bore yma. So, bydd rhai yn lot fwy haws I wneud. Ond, ti di wneud y Caleb? Gwych, be di... Cadw hynna'n funud, a wedyn ti'n gallu dod fyny a dweud wrth pawb be di enw newydd ti. Gwych. Gwych, yn gallu gweld pawb yn cael good think am hyn. Oh. Edrych ymlaen I glywed beth ydy'r enwau newydd yma. A gobeithio bod nhw bach yn well na rhai fi. Os ydych chi'n gallu. Diolch. Gwych. Mae rhai ar-lein yn neud hefyd. So mewn munud, newn ni cyhoeddi cwpl o'r enwau newydd sydd gyda ni bore yma. Lyd ti wedi wneud? Gwych. Dyna ni. Gallu gweld bod pobl dal yn neud. Newn ni roi cwpl eiladau I bawb cael think. Rai yn anoddach neu gilydd. Ond gewn ni weld. Gwych. Dyna ni. Felly, newn ni stopio fyna. Dwi'n siŵr sy'n ni gallu treulio achen wneud hyn. Ti wedi gael I nedw. Waw. So, newn ni dechrau gyda nedw te, ie? Mae nedw wedi cael yr enw denw. Yn neis nedw, denw. Dyna ni. Diolch yn fawr nedw. Anhygoel. Caleb, ti wedi dweud bod ti wedi gael un? Bella, Da. Blaze ag Clay. Enw eitha exotic fyna. Da iawn, gwych. Unrhyw arall gyda enw ffynci maen nhw eisiau rhannu? Lyd? Ti eisiau dod I fyny a rhannu gyda ni? Enw backwards, Idol. Eidl, enw backwards. Gwych, dwi'n gwybod bod Nora a Lain wedi dweud Ronna, di hi. So mae hynna yn wych. So dyna ni. Dwi'n meddwl bod un arall yn dod I fewn. Sian yn dweud, Sian yn troi yn nice. Nice. Sy'n enw lyflu sydd yn ffitio, Sian. So gwych. Wel, dyna ni, gwych. So, gobeithio bod ni gyd wedi gallu newid ein enw ychydig bore yma. Nawr, roedd hynny jyst bach yn hwyl I wneud. Ond byddwch chi'n gweld nes ymlaen pam dyn ni wedi gwneud hynna. So, dwi angen help gan rhai o'r plant. So os ydy'r plant yn gallu wneud yn siŵr bod nhw'n gallu gweld y sgrin, ydych chi'n gallu aros lle I chi, ond newch yn siŵr bod chi'n gallu gweld y sgrin. Ydyn ni'n gallu gweld y llun cyntaf, please, Cam? Right.
Pwy sy'n gwybod beth yw hwn? Pwy sy'n gwybod? Cadog, beth yw hwn? Transformers. Waw, da iawn Cadog. Oedd ti'n gyflym fyna. Transformers di rheina. A os dyn ni'n cael y llun arall? Wel. Be di hwn, Cadog? Octopus Plaen y fe. Waw. O'n i ddim yn gwybod cweit yr enw yna, o'n i jyst yn meddwl am Transformers, ond dyna ni. Wel, dyma Transformers. Be sy'n special am Transformers? Achos maen nhw rhywbeth special am Transformers. Maen nhw'n achub y dydd ydyn, ond dyn ni wedi gweld 2 llun, yr un tegan yw e, yn y 2 llun. Wel, mae hwnna'n cool, dydy? Achos mae Transformers yn gallu newid eu siap o fod fel cerbyd, fel nath ni weld fel lori, neu car, neu be bynnag. A wedyn, os ydych chi'n newid y darnau a symud y darnau bach, maen nhw'n cael eu creu mewn i rhywbeth gwahanol, gyda pwrpas gwahanol, fel robotiaid fel dyn ni'n gweld fan hyn. Mae hwnna'n cool, dydy? Wel, ellai rai ohonyn ni sydd ddim mor cyfarwydd â Transformers, ella byddwn ni wedi clywed am, neu efallai wedi gwneud ein hunan, beth mae pobl yn ei alw'n upcycling. Pwy sydd wedi clywed am upcycling o'r blaen? Gwych, mae lot. A ella rai ohonych chi wedi gwneud e. Nawr mae'r upcycling, pryd ydych chi'n cael rhywbeth, ella bod yn hen, ella bod wedi cael ei defnyddio lawer, ella bod ddim cweit yn y siap gorau sy'n gallai fe fod, Wel, a wedyn, dyn ni'n cymryd y peth yma sydd ddim cweit yn iawn eto, ond wedyn gyda bach o paent, bach o amser, bach o dychymyg, maen nhw'n cael eu creu mewn i rhywbeth newydd, gyda pwrpas newydd. A os ni'n cael y llun nesaf, mae eitha dywyll fan hyn, ond i rai ohonych chi sy'n gallu gweld, dyma'r piano. Ond mae'r piano yma wedi cael ei troi mewn i rhyw fath o bookshelf. Sy'n eitha cool, so dwi'n meddwl bod hynna ar wal rhywun. Dwi'n gwybod sut, ond dyna ni. So mae hwnna'n un enghraifft da. A wedyn, gyda'r un nesaf, dwi'n hoffi'r un yma. Teledu oedd e, ella doedd e ddim yn gweithio, wel, bys fe ddim yn gweithio nawr gyda'r dŵr ynddo fe. Ond, teledu, a nawr maen nhw wedi troi mewn i tanc pysgod. Sy'n cool, dydy? A gyda pob un o'r rheina, gyda'r Transformers a gyda'r upcycling yma, mae'r pethau yma yn cael eu troi mewn i rhywbeth gwahanol. Maen nhw'n dechrau fel un peth, cael eu traws newid ac wedyn yn cael pwrpas newydd ac yn cael ei defnyddio ar gyfer rhywbeth gwahanol. A pan dyn ni'n sôn am traws newidiadau fel hyn, dyn ni ddim jyst yn gallu sôn am teganau, enwau hyd yn oed, dodrefn, dyn ni hefyd yn gallu sôn am pobl, a sut mae pobl yn gallu cael eu traws newid. A bore yma gyda'n gilydd, dyn ni am edrych ar rhywun o'r Beibl sydd yn cael ei traws newid, lle mae'r fywyd yn cael ei newid a traws newid yn llai. Felly, amser stori, a mae Rhodri yn mynd i ddod fyny a dweud y stori wrthyn ni. Diolch, Rhodri. Bach o support, diolch Caleb, diolch. Amser stori fy Rhodri, exciting iawn. Iawn. So, yn symud ymlaen o thema, oedd Hannah di sôn, oedd ni am pobl yn newid. Grandwch ar y stori yma rwan, ac o'n i weld beth ydych chi'n meddwl, a pam da ni'n defnyddio'r stori yma. So, mae'r stori mynd fel hyn. Roedd dyn o'r enw Saul. Roedd Saul yn caru Duw, ond roedd yn flin iawn gyda'r pobl oedd yn caru ac yn dilyn Iesu Grist. Doedd ei ddim yn deall neu credu fod Iesu Grist yn fab Duw. Felly, roedd Saul yn mynd o gwmpas ac yn dal y pobl oedd yn credu yn Iesu a'i harestio nhw ac yna taflu nhw yn y carchar. Weithiau byddwn nhw hyd yn oed yn cael eu lladd oherwydd roedden nhw'n dilynwyr i Iesu. Gofynnodd Saul i'r arweinwyr pwysicaf yn y deml am ganiatad i fynd i le o'r enw Damascus mwyn dal dilynwyr Iesu oedd yn byw yno. Felly, offa Saul a'i ddynion, ond pan roedden nhw bron wedi cyrraedd Damascus, fflachiodd golau disglair o'r awyr ac wedyn clywodd Saul lais o'r nefoedd yn siarad â fe. Iesu oedd e,
yn gofyn pam roedd yn ei frifo. Ar ôl i Saul ofyn beth oedd rhaid iddo wneud, dywedodd Iesu wrth Saul iddo fynd i mewn i Damascus i aros, a wedyn byddai'n dangos iddo beth roedd angen gwneud. Ar ôl y cyfarfod yma, safodd Saul ar ei draed, ond oedd ei ddim yn gallu gweld dim. Roedd wedi ei ddallu. Roedd y dynion oedd gydag yn sefyll yn fyd. Roedden nhw wedi clywed y llais, ond doedden nhw ddim wedi gweld neb. Ond dyma'r dynion yn gafael yn ei law ac yn arwain Saul i mewn i dre Damascus. Arhosodd am 3 diwrnod mewn tŷ ar stryd union yn Damascus heb fwyta nac yfed o gwbl. Roedd e dal yn ddall. Yn y ddinas, roedd dyn o'r enw Ananias yn byw. Roedd e'n credu yn Iesu ac yn ei garu ac ei ddilyn. Mewn breuddwyd, dangosodd Duw ble roedd Saul yn aros a gofynodd iddo mynd ato a gweddio gydag e. Roedd yn ofnus iawn o fynd at Saul, y person oedd wedi gwneud llawer o bethau ofnadwy yn erbyn dilynwyr Iesu Grist, esboniodd yr arglwydd roedd ganddo gynlluniau da i Saul. Nath hwnna'n gwneud lot o sens, sori pawb. Felly, aeth i'r tŷ ble roedd Saul yn aros. Rhoddodd ei ddwylo ar Saul a gweddiodd drosto e. Ac yn sydyn, cafodd Saul ei olwg yn ôl, ac roedd e wedi ei lenwi ar ysbryd glân. Roedd Saul mor hapus. Roedd Duw wedi ei ddewis i fynd ar newyddion da am Iesu i bawb. Roedd gan Duw cynllun ar gyfer ei fywyd, ac ar ôl hyn newidiodd Saul ei enw i Paul i ddangos fod Duw wedi ei newid go iawn. Ac aeth ymlaen i ddweud wrth llawer am Iesu Grist, a daeth llawer i gredu trwy gwaith Paul. Diolch. Diolch, Rogi. Waw. Am stori ac am stori o drawsnewid anhygoel. Yn y dechrau'r stori yna, oedd Saul yn dyn da ar dechrau'r stori? Be ydych chi'n meddwl? Na, doedd e ddim. Ond, roedd Saul yn ei llawer o bethau ofnadwy, roedd Iesu dal wedi cyfarfod â fe a dal wedi siarad â fe yn y ffordd mwyaf rhyfeddol. A weithiau, mae Iesu yn gallu cyfarfod â ni. Dim jyst weithiau, trwy'r amser mae eisiau cyfarfod â ni a siarad â ni. Weithiau mae fe'n neud yn y ffordd mwyaf gwerthiol, fel dyn ni wedi gweld yn y stori yma, ond weithiau mae Iesu yn cyfarfod â ni ac yn siarad â ni ar amseroedd mwyaf dawel ac yn y tywelwch a pryd dyn ni ddim yn neud lot, dyn ni jyst yn treulio amser yn presenoldeb Iesu. A mae eisiau ni gwrando arno fe fel bod e'n gallu siarad â ni hefyd. Felly, dyn ni jyst yn mynd i tywelu chydig bach a jyst treulio amser, jyst i weddio a gofyn i Dduw siarad â ni bore yma tra bod ni yn cael amser gyda'n gilydd. Felly, dewch i ni gweddio. O Dduw, diolch am y stori yma. Diolch am y ffordd nes ti cyfarfod â Saul a siarad iddo yn y ffordd mwyaf rhyfeddol. Diolch bod ti dal yn siarad gyda ni heddiw. A bod ti eisiau siarad gyda ni gyd yma bore yma. Dyn ni'n gofyn i ti agor ein clistia i glywed be sydd gen ti i ddweud wrthon ni. A helpa ni fod fel Saul ac i'w dderbyn ac i'w weithredu. Yn dy enw di, dyn ni'n gweddio. Amen. Amen. Wel, dyn ni am cario ymlaen gyda'n addoliad, felly drosodd i'r band unwaith eto. Can arall rwan, os ydych chi eisiau sefyll, nawn ni cael ei hefo'n gyfer. Na, na,
Dwi'n yn gwybod wir. Mae be dwi'n mynd i neud. Na'r argol, beth ti'n da fan hyn? O'n i'n meddwl bod chdi di hen fynd. Bita brecwast yn dy? Bita brecwast. Lladd amser, ti feddwl? Na. Gan mae gen i bethau neud bore yma, sti. Ie, oce. Fyddai o yma cyn bo hir. O'n i'n meddwl swn i'n cael 5 munud efo'r papur cyn mi ddechrau llnau, lle de. O, reit, oce. Llnau ti'n bwriadu? Ia, heddiw yma. O, reit. Lle ti am ddechrau? Llofft, o'n i'n meddwl. O, ie, gweithio lawr. Gweithio lawr, ia. O, reit, oce. Cyn i drefn, sti. O, oes. Oes, o ti byth yma fel arall, ag wyt ti... Na, mwna wir. Ond heddiw, fe am cael gwarad o'na chdi. Ie. Dim llawer o flas ar y brecwast mewn bore yma, dydy gwir. Iwch, beth sy'n mater efo chdi? A dweud y gwir, ti'n edrych i gon llwy ti sal? O, mae gen i bach o boen bol yn dy. O, taw. Ti isio... Mae gen i gon o ffisig yn cwpwr, dweud ti isio beth? Dwi'n mynd i cysgu na iawn chwaith yn dy. Beth ar... Sgyn ti beth ar dy feddwl? Come on, sgyn ti beth ar dy feddwl? Dwi di ddeitha fi. Dwi'n gwrando bob amser, dwi di ddeitha fi. Ha. Mae'r adlibio di mynd i rhy bell. Sorry, back in character. Sorry. Ond mae gen i rhywbeth dwi fod i wneud heddiw, ti'n gwybod? Dwi'n llawer o ffansi i wneud mae rai fi o ddeud. Wel, nes di'n sôn rhywbeth bych di'n di biciad i weld Samuel neu rhywbeth. Beth sy'n mater o'n mynd i weld Samuel? Da chi'n ffrindiau ers blynyddoedd ti'n abo Samuel yn iawn? Dwi'n gwybod ni, a dwi'n gwybod i gyfeiriad dwi wedi bod yn y droion yn Stryd Union ac yn y blaen, ond ddim i fod i fynd i weld Samuel, dwi fod i fynd i weld rhywun arall. Be, sgyn Samuel a Sara rhywun yn aros o'n lle? Ar y weekend? Oes. Dwi'n gwybod pa mor hir mae'n aros yna, ynddo fe? O, reit, oce. Ti'n mynd i weld hwnnw ti, lle? Wel, ie. Ti'n gwybod pwydio, lle? Wel, dyna'r broblem, ynddo fe? O, pwydio, ta? Don't keep me in suspense. Sol. Sol? Da ni'n nabod rhyw Sol, nag dan? Sol o Darsus, ddynes. Sol o Darsus? Ie. O, dwi'n dall pan bych ti'n isio mynd, wan. O, maen nhw'n dipyn o rog, dydy. Rog? Mae di cael ei hel o Jerusalem. Mae'n mynd rown bob man. Mae'n dal Crisnogion. Mae'n rhoi nhw'n jail. Mae'n ei llabyddio nhw. Mae'n horrible. Ia, a dweud y gwir, ddim y fodd yr un yn dal y cotia na pan wnaethon nhw ladd. Steffan? Ie, yn union. A dwi fod i fynd i weld e. O, paid a mynd. Ond mae rhaid i fi. O, pan bod rei chdi? Wel, nath Duw roi breuddwyd i fi neithiwr i ddeu bod gyda fe waith ar gyfer Sol, a bod fi fod i fynd yno i weld e, a bu fod i roi'n llaw arno fe, a gweddio efo fe. Wel, os ti'n bwriadu gweddio fo fi di am y chop. Dwi'n gwybod. Os fydd o'n gwybod bod chdi'n Gristion. Dwi'n gwybod, ond mae Duw di deud bod gyda fe gynllun ar ei gyfer e, a bod eisiau gwneud rhywbeth efo fe, a dwi fod i fynd yno, fel yn gweud, i roi'n llaw arno fe a gweddio gyda fe, achos mae'n diodder hyn o bryd, ond mae'n mynd i ddod trwy'r dioddefaint yma, a mae Duw mynd i ddefnyddio fe mewn rhyw ffordd. O fe, dwi ddim to... Oce. Dwi'n bosib, be dwi'n mynd i wneud, ynddo fe? O fe, dwi ddim dweud bod chdi methu ffeindio'r tŷ yn y beth. O, fedrai'm deud hynny, dwi wedi tyfu fyny efo Samuel, dwi wedi bod yn ei die. Dwi'n ei die bron bob wsnos, fedrai'm deud, sori arglwydd, dwi ddim yn gwybod beth i'r cyfeiriad. Na, sôn am y gweithio amser. Sori, bad plan. So dwi'n yn gwybod wir. Dwi'n yn gwybod. Dwi'n stuck yn dy fe, dwi'n gwybod beth i wneud. Wel... Ni diweddio efo fi cyn i diweddio efo fi cyn i fi fynd. Dwi'n meddwl na dyna di'r plan gorau, de. Ond ysdi be, o'n i'n cael amser tawel bora yma, de. A mi ddos na nod i fyny. A ar y pryd, o'n i'n mynd all, chos ti'n ma pethau mynd rei dda i ni ar y funud, dydy. A mi oedd yr adnod ma'n deud, de, yr arglwydd yw fy noddfa anghau'r ymddiriedau ynddo fo. A to fel dwi'n dweud, mae pethau mynd rei dda ar y funud, so ni'n cweit yn dall be oedd pam bod fi wedi cael yr adnod yna. Ond dwi'n mynd ama bod Duw
bod Duw yn gadael fi wybod bod gynno blan i chdi. Dyda'r adnod na eto, i fi roi ar y ffôn. Yr arglwydd yw dynoddfa ath gair, ymddirieda ynddo. O, hwnna'n un da. Haidre cofio hwnna. Yna chdi. A wedyn, os dwi'n gweld ti'n mynd yn hir, os dwi wedi gorffan llofftydd a dwi wedi cyrraedd law grisiau'n barod, ti eisiau fi wedi chwilio amdana chdi? Wel, cadw dy ffôn mlaen. Na i ffonio ar ôl gorffen, ia? Oce, iawn. Yna chdi ta. Oce. Reit ta. Ond, ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl, wrach, so well i ni jyst gael rhyw air o weddi bach bysa. Oce, iawn. A felly, o ddiw, edrych ar ôl y cradur yma. Mae o'n mynd i weld Sol wan, a dwi'n poeni braidd, ond dwi'n gwybod o ddiw bod gyn ti blania mawr, a bod chdi yn gweithredu ar y plania yma, so dwi'n ymddiriad a na ni astruan i chdi wan, gan obeithio ni di edrych ar ei ôl o, a deud y gwir gan wybod ni di edrych ar ei ôl o. Ond i ti, bydd yr arglwydd yn amddiffynfa, ni ddigwydd niwed i ti. Ia, ni ddigwydd niwed i ti. Amen. Cofio hwnna wan. Be oedd y lein na? Ni ddigwydd niwed i ti. Oce, reis, dwi off. Na chdi ta. Ni ddigwydd niwedd i ti. Ni ddigwydd niwed i ti. Ni ddigwydd niwedd i ti. Na chdi. Ni ddigwydd niwedd i ti. Ni ddigwydd niwedd i ti. Na fo. Gai nawr yn ymhanad a darllen papur wan. Dyma Saul. Roedd Saul yn Pharisead, ac roedd yn casau dilynwyr Iesu gymaint fel y byddai'n chwilio amdanynt a'i harestio mwyn i dwyn i brawf yn Jerusalem. Byddai hyd yn oed yn ceisio ei lladd. Roedd Saul yn glyfoerio fygythiadau, ac roedd yn awyddus i ladd dilynwyr yr arglwydd. Felly aeth at yr archoffeiriad a gofyn iddo sgrifennu llythyr at yr Iddewon yn Damascus, a fyddai'n caniatáu iddo arestio unrhyw Gristnogion a ddaeth o hyd iddo. Roedd am ddod â nhw yn ddynion a merched yn ôl i Jerusalem a'i traed mewn cyffion. A'i Saul ar ei daith, ac wrth agosau at Damascus, fflachiodd golau o'r nef o'i gwmpas a chlywodd lais yn dweud, Saul, pam wyt ti'n fy erlyd i? Gwaeddodd Saul, pwy wyt ti, arglwydd? A'r llais y ddywedodd, Iesu ydw i, cod, dos i'r ddinas ac fe ddywedai i wrthyt beth i'w wneud. Felly cododd Saul ac agorodd ei lygaid, ond ni allai weld dim. Felly arweiniodd y dynion oedd gyda gef i'r ddinas. Ymhen tridiau, daeth dyn o'r enw Ananias at Saul. A rhoddodd ei ddwylo ar Saul, ac ar unwaith, roedd Saul yn gallu gweld eto. Ar foment yna, daeth Saul yn un o ddilynwyr Iesu. Daeth yn un o'r bobl roedd wedi bod yn ceisio ei dal, ei harestio a'i lladd. Dechreuodd ddweud wrth bobl ar unwaith mae Iesu oedd mab Duw, a dysgodd iddynt am drigaredd Duw, roedd ei hun wedi ei dderbyn. Roedd pawb wedi ei rhyfeddu. Ar ôl y newid rhyfeddol yma, newidiodd ei enw i Paul. Dechreuodd bregethu i bawb, nid dim ond i'r Iddewon. Gweithaf pob anhawster, fel cael ei garcharu, llongddrychiad a dianc o drwch blewyn sawl gwaith, parhaodd Paul i bregethu am Iesu. Dywedodd Paul y byddai'n gwneud popeth o fewn ei allu i helpu pobl i adnabod Duw a chael ei hachub. A dyna'n union a wnaeth, mwyn cyrraedd pobl a fyddai fel arall heb glywed y newyddion da. A daeth llawer i adnabod Iesu oherwydd yr hyn ddywedodd Paul. Dysgodd Paul lawer yn ei ddydd trwy ei lythyrau, a thrwy'r canrifoedd mae llawer mwy wedi dod i ddysgu am Iesu trwy'r llythyrau hyn y gellir ei darllen gennym ni hyd heddiw.
Waw, wel, dyna stori anhygoel, ynddo fe? Mae bywyd Saul di newid yn llwyr. Mae di newid gymaint, mae di newid i enw. Mae di mynd o Saul i Paul. So Saul, oedd e'n ddyn, oedd e'n gas iawn i Gristnogion. Oedd e'n mynd ar ôl Gristnogion, oedd e'n rhoi nhw'n y carchar. Ond wedyn, nath Iesu cyfarfod e mewn ffordd pwerus iawn. Nath y golau llachar disgleirio ar Saul, gath ei ddallu, ath e'n ddall, oedd e mor ddisglair, a nath e clywed llais yr arglwydd Iesu yn siarad gyda fe. A o'r pwynt yna, nath ei fywyd e newid yn llwyr, a nath ei galon e troi i garu Iesu Grist, a nath e fynd a teithio'n dros y lle i gyd i ddweud wrth bobl y newyddion da fod Iesu Grist yn fyw. Felly, dyn ni jyst ddim yn cael amser i weddio nawr, a dyn ni'n mynd i ddefnyddio adnod o 2 Corinthiaid. Dyma adnod nath Paul ei hun ysgrifennu, iawn. Blynyddoedd ar ôl i hyn ddigwydd, ond dyma be mae Paul yn sgwennu i dweud beth sy'n digwydd pan mae rhywun yn dod i nabod Iesu Grist. So, newn ni ddarllen yr adnod i ddechrau. Chi eisiau darllen e gyda fi? Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae wedi greu yn berson newydd. Mae'r hen drefn wedi mynd. Edrychwch, mae bywyd newydd wedi cymryd ei le. So, dyn ni'n mynd i wneud 4 symudiad, iawn. So, gynta, mae'n chi jyst copio fi, a fi'n trio dal y microffon yr un pryd, mae'n chi gofio, So, pan mae rhywun yn dod yn Gristion, neu siap croes, mae wedi greu yn berson newydd, mynd ar y galon. Mae'r hen drefn wedi mynd, a mae bywyd newydd wedi cymryd ei le. Unwaith eto? Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae wedi greu yn berson newydd. Mae'r hen drefn wedi mynd, ac mae bywyd newydd wedi cymryd ei le. So, dwi jyst yn mynd i gweddio trwy yr pwyntiau yna i gyd, So, ni'n i ddechrau off gyda y siap croes. Iesu, ni'n diolch i ti bod ni'n cael dy nabod i'n bersonol oherwydd dy waith di ar y groes. Diolch am ddangos dy gariad enfawr ti ag ata ni, a dy gwahoddiad di i ddod yn rhan o dy deulu di. Draw yr calon. Arglwydd, diolch am y gwaith ti'n wneud yn ein bywydau ni. Diolch bod ti'n gallu newid yn calonau ni yn llwyr. Diolch am hanes Saul a sut nes ti droi ei fywydau yn llwyr i fod yn fywyd sy'n gwasanaethu ti. A ni'n gweddio bydd hynna yn digwydd i ni hefyd, Arglwydd. A ni'n edrych ar y pethau, dyn ni'n gadael fynd arno, Arglwydd, i ni'n rhoi'r pethau drwg, y pethau dyn ni wedi wneud yn anghywir tu cefn i ni. I ni eisiau dweud sori i ti am popeth ni wedi wneud yn dy erbyn di. Diolch bod ni'n gallu gollwng y pethau hyn wrth y groes. A'r bywyd newydd, Arglwydd, diolch bod ti'n rhoi bywyd newydd i ni. Diolch bod Iesu'n fyw, bod e wedi codi o'r bedd, a bod ti'n gwahodd ni i fywyd newydd ynddo ti. So, newn ni jyst dwylo ni allan nawr a jyst bod yn dawel am munud bach. Arglwydd Iesu, ni'n gweddio bydd i di ar waith yn calonau ni i gyd, yn tynnu ni nes ato ti, yn gwreiddio ni'n ddyfnach ynddo ti. Arglwydd, ni'n gweddio dros yn cymuned ni yma'n Gaernarfon, y byddwn ni fel Paul yn cyhoeddi dewnewyddion da di i'n cymuned ni a trwy Gymru a trwy'r byd i gyd. Ni'n gweddio dros gwledydd y byd y bore yma, llefydd sy'n profi gwrthryfel, ond Arglwydd yn gweddi ni yw bod nhw'n profi dy gariad di a dy heddwch di. Arglwydd, bydd ar waith yn ein byd ni heddiw. Helpa ni i fod yn ffyddlon i ti bob dydd. Yn enw Iesu Grist. Amen.
Diolch Menna am arwain ni yn y gweddi yna. Right. Unrhyw plant neu pobl ifanc sydd eisiau gweld ychydig bach yn well, dewch chi eistedd rown fan hyn ar boes y byrdd bach yma. Os ydych chi eisiau gweld a ella helpu ychydig. Right. So, bore yma, dyn ni wedi bod yn sôn am newid, traws newid. Pethau a pobl yn penodol Saul sydd wedi cael ei newid yn Lloer. Felly bore yma, o'n i'n meddwl, sef yn eitha cool i wneud arbrawf bach yn y capel. Dych chi'n fyny i wneud arbrawf bach? Gwych, right. Ymddiheiriadau i chi sy'n y cefn a chi sy'n gwylio ar-lein, ond na i cael y plant pobl ifanc i esbonio a be sydd yn digwydd. Felly, ni'n ni cael ei gyd yn barod. So, mae gynna fi rhywbeth gyda fi bore yma. Beth yw hyn? Ceiniog. Ie, ceiniog. Mae gen i ceiniog, iawn. Edrychwch arno fe. Ie, beth sy'n bod gyda fe? Fudur. Ydy. Dwi eto? Fudur. Ydy, mae'n fudur. Mae ddim yn edrych yn neis dydy. Na, mae ddim yn edrych y gorau mae'n gallu bod. Iawn. Nawr, eto dwi'n gofio gweithio gyda microphone a stwff, so, 1 funud. Be dyn ni am wneud? Mic gynta. Be dyn ni am wneud ydy, dyn ni am trio roi yn y pot yma a gweld beth bydd yn digwydd. Tra bod fi'n wneud hynny, be ydych chi'n meddwl bydd yn digwydd pan dyn ni'n rhoi ceiniog yn y pot yma? Bydd o'n just yn Ti dal y mic am funud? Be ti'n meddwl, Caleb? Bydd o'n just yn aros. Bydd yn aros o'r un peth, chi'n meddwl? Aros yn fudur. Ie, bydd yn aros o'r un peth? OK, gwych. So, mae Caleb wedi dweud bydd yn aros yr un peth. OK? Ella, be ti'n meddwl, Caleb? Dwi'n meddwl fydd y ceiniog wedi glan. Fydd o'n glan. O, mae Caleb yn dweud, Caleb arall yn dweud, ella bydd yn dod yn lan. Wel, gewn ni weld, ie? Be dyn ni am wneud, a dwi eisiau helpu chi fan hyn, ydy, siglo'r pot, jyst ychydig bach, OK? So, lid, cael ei gael shake bach. Na fe, wedyn pasio fe ymlaen i Caleb, a wedyn pasio fe ymlaen i Caleb arall. Unrhyw arall sy'n eisiau shake? Dyna ni, gwych, na fe, neu chwn siŵr bod yn gwych. Ydy ma fe chydig bach, ond na fe, newn ni roi good shake iddo fe a gweld beth bydd yn digwydd. Dyna ni, gwych. So, right, dyn ni am tynnu fe allan o'r pot a gweld beth sydd wedi digwydd. Ydych chi'n barod? Dyna pryd i dwi ymlaen rhy dyn. O, dyna ni. Right, Caleb, ti'n gallu cael e allan o'r pot a roi yn y dŵr yma yn funud? Ti'n gallu ffisio fe? Ti'n gallu defnyddio dwylo os ti isio? Na fe, a jyst roi jyst yn y pot dŵr yma yn funud bach. OK, gwych, diolch. Lyflu. So mae naw yn y pot dŵr, newn ni tynnu fe allan, sychu fe chydig bach. Dyma ni. Wel, beth sydd wedi digwydd? Mae wedi cael ei glanhau. Mae wedi cael ei lanhau. Ydy'n edrych yn budur ragor? No. Na, mae'n edrych yn sgleiniog dydy. Fel newydd bron dydy. Waw, diolch i chi am helpu hynna. Amazing, waw. So oedd y ceiniog yna wedi cael ei golchi a nawr, yn lle fod yn budur, mae fe'n lan. Ti'n gwybod, just fel wnaethon ni clywed am Saul ar dechrau'r stori, roedd Saul yn person flin iawn doedd. Oedd yn grac iawn pan dyn ni'n ei gyfarfod ar dechrau stori. Roedd yn credu yn Nuw, ond roedd yn casáu pobl oedd yn dilyn ac yn caru Iesu Grist. A doedd hyn jyst ddim yn teimlad oedd yn teimlo, achos oedd yn neud rhywbeth amdano fe doedd. Oedd yn mynd yn ôl y pobl yma oedd yn credu ac yn dilyn Iesu Grist, ac yn rhoi nhw yn y cachar a wneud pethau ofnadwy iddyn nhw. So mewn ffordd, just fel y ceiniog cyn mynd yn y pot, roedd Saul ei fywyd roedd yn budur doedd. Ddim y gorau y gallai fe fod. Wedi diffetha, wedi gwneud pethau o'i le. A dych chi'n gwybod beth? Weithiau, pan dyn ni'n edrych arno ni ein hunan,
Dyn ni'n gallu bod fel y ceiniog cyn mynd yn y pot, dydyn. Dyn ni gyd gyda'r un problem a sôl. Dyn ni gyd yn gwneud pethau o'i le. Dyn ni'n gwneud pethau dylsyn ni ddim gwneud. Dyn ni'n pechu. Dyn ni'n mynd yn erbyn Duw. Weithiau dyn ni gallu troi'n cefn arno fe, trio wneud pethau'n ffordd ein hunan, ond mae hwnna jyst yn mynd ni'n bellach oddi wrtho fe ac yn gallu ein diffetha fel y ceiniog cyn mynd yn y pot. Ond, ar diwedd y stori, roedd Saul yr un peth ar diwedd y stori? Na, doedd. Nath e cael ei newid yn llai, jyst fel y ceiniog yn dod allan o'r pot. Wedi ei newid yn llai, wedi ei lenhau. Gyda pwrpas newydd. Oherwydd nath e cyfarfod Iesu. A roedd Iesu wedi ei lanhau o bob un pechod, pob peth drwg roedd e wedi gwneud. A nath e roi bywyd newydd iddo fe. Nath e roi pwrpas newydd iddo fe. A dych chi'n gwybod beth? Mae'n newyddion anhygoel. Achos yr un Iesu wnaeth newid Paul, wnaeth golchi pob un bechod, glanhau bywyd Saul. Yr un Iesu sydd yn gallu gwneud yr un peth i ni. Mae Iesu heddiw yn gallu rhoi bywyd newydd i ni, yn gallu rhoi dechrau ffres i ni, ac yn gallu rhoi pwrpas newydd sydd llawn gobaith, cariad a dyfodol sydd anhygoel. A mae stori Paul hefyd yn dangos i ni, does na ddim byd sydd yn rhy ddrwg, rhy ofnadwy na all Dduw ei lanhau. Os mae Saul yn gallu cael ei newid a trawsnewid o fod yn rhywun oedd yn erlyd y Cristnogion, o fod yn un o'r pobl mwyaf enwog yn y Beibl o mynd ar newyddion da ar led ar y draws y gwledydd, mae Iesu yn gallu gwneud hynna i ni hefyd. Fel soniodd Menna yn yr adnod yna, pan dyn ni'n dod yn Gristion, mae wedi greu yn berson newydd. Mae'r hen drefn, y pechod a'r holl stwff ofnadwy yna wedi mynd, wedi ei lanhau. A mae bywyd newydd yn cymryd a'i le. A mae hynna yn gwahoddiad i ni gyd bore yma. Ac i ni does dim rhaid ni aros am olau llachar yn dod lawr o'r nefoedd i allu brofi hyn a profi'r bywyd newydd sydd ar gael. Mae fe'n rhywbeth i ni gyd heddiw dyn ni yn gallu derbyn. Y cyfan sydd angen i ni wneud ydy dod at Duw, troi ato fe, troi at yr Iesu, yn sori am y pethau drwg ofnadwy yma dyn ni wedi gwneud, a bod yn barod i rhoi nhw tu ôl i ni a cael bywyd newydd yno fe. Dechrau ffres gyda gobaith a chariad. Felly, dewch i ni jyst weddio i orffen. O Arglwydd, diolch cymaint am y stori anhygoel yma o Saul a'r ffordd nes ti trawsnewid yn Lloer. Diolch am y ffordd nes ti ddim roi fyny arno fe oherwydd yr holl pethau ofnadwy roedd e wedi gwneud. Ond yn lle, nes ti cyfarfod y fe, siarad y fe, a wedi golchi yr holl pethau yna i ffyrdd. A nes ti roi bywyd newydd iddo fe, a gyda pwrpas newydd yn ei lle. Diolch bod yr bywyd newydd yma dyn ni wedi sôn am bore yma ar gael i ni gyd. Does dim ot pwy yda ni, os dyn ni'n ifanc, allai ddim mor ifanc, dynion a merched, mae yna i ni gyd derbyn. Dyn ni'n sori am yr amseroedd ble dyn ni yn mesio fyny ac yn pechu. Ond dyn ni'n diolch bod ni'n gallu troi at y ti ac yn gallu cael gollwng nhw ar boes dy draed. Ond diolch bod yna ddim byd rhy drwg i cael ei olchi a bod ti eisio rhoi bywyd newydd i ni llawn dy ddaioni, dy heddwch a just dyfodol a gobaith. So helpa ni camu mewn i hynna ac i derbyn hynna. Yn just pob peth mae fe'n golygu. So, dyn ni'n diolch cymaint i ti. Yn dy enw di, dyn ni'n gwyddio. Amen. Amen. Wel, just fel dyn ni di clywed bod Saul wedi clywed llais Duw, llais yr arglwydd yn siarad iddo fe. Dyn ni am canu i orffen, mi glywaf dyna'r leis. So, diolch i'r band.
Iawn, da chi eisiau sefyll dan i canu hefo'n gilydd? Yr ysbryd glân, a fydd o gyda ni oll, yr awr hon,